Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbala warzuqna rizqan wasi'an wa thayyiban wa anta khairur raziqin. Qala wa tub 'alaina innaka at-tawwabur rahim warhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala al-mufassiruna rahimahumullah ta'ala wa hafizahumullah ta'ala wa nafa'ana bihim bi'ulumihim wa amadana bi'anwarihim wa bi'asrarihim wa binafahatim fid dharain amin. Ila anqal ayat pinten nih? Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Unalika tablu kullu nafsin ma aslafat wa ruddu ila Allahi wa mulahumul haqq wa dhalla 'anhum ma kanu yaftarun. Qul man yarzuqukum minas samai wal ardi amman yamlikus sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbirul amra fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Fadzalikumullahu rabbukumul haqqu famaza ba'dal haqqi illa ad-dhalal fa anna tusrafun. Kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina fasaqu annahum la yu'minun. Qul hal min syurakaikum man yabda'ul khalqa thumma yu'idu Qulillahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu fa anna tufaqun. Qul hal min syurakaikum man yahdi ilal haqq Qulillahu yahdi lil haqqi afaman yahdi ilal haqqi ahqqu ayyuttaba amman la yahdi illa ayyuhda fama lakum kaifa tahkumun. Wa ma yattabi aktsaruhum illa dhanna inna dhanna la yughni minal haqqi syai'a innallaha 'alimun bima yaf'alun. Wa ma kana hadzal qur'anu an yuftara min dunillahi walakin tasdiqal ladzi baina yadayhi wa tafsilal kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna iftarahu qul fa'tu bi suratin mislih wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum shadiqin. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi'ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wiluhu kadzalika kazzabal ladzina min qablihim fanzur kaifa kana 'aqibatud dhalimin. Wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi wa rabbuka a'lamu bil mufsidin. Wa in kazzabuka faqul li 'amali wa lakum 'amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'um mimma ta'malun. Wa minhum man yastami'una ilaik afa anta tusmi'us summa walau kanu la ya'qilun. Wa minhum man yanzuru ilaika afa anta tahdil umya walau kanu la yubsirun. Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Innallaha la yadhlimun nasa syai'an walakinnan nasa anfusahum yadhlimun. Bismillahirrahmanirrahim. Hunalika ay dzalikal yaum ay al-makan al-mawqif alladhi yudhishul uqul, hal-hal yang menjadikan akal menjadi sangat kagum atau kedahsyatannya. Tablu ay kecoba minal balwa fi qira'atin bita'aini minat tilawah tajlu kullu nafsin saben-saben nyawa
apa kullu nafsin saben-saben tablu kecoba sapa kullu nafsin ma ing perkara amal aslafat kang wis disiki apa nafsun damet kang wis disiki apa amal minal apa nafsun minal amal sing amal waruddu lan den balekake sapa kufar ilallah margus Allah rupane maulahumul haqqi gustine al kufar al haq kang bener asa kang tetep ad-daimi kang langgeng wa dhalla ai aghabat keseilang anhum saking kufar apa ma perkara kang ana sapa kufar yaftarun gawe-gawe sapa al kufar ali ngatasi mah apa iku maneh minasyuraka ibain saking pira-pira sekuton. Kul ta'unu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahum kufar man utai sapa yarzuku man iku sapa yarzuku kang paring rezeki sapa man kumusur kabeh minas sama saking langit bil matori kala udan wal adlan bumi binabati kala cecukulan amman apa to itu amman apa to wong yang meliku iku memiliki sapa man as-sam'a ing pendengaran bimanal asma'i tegese amman apa to ing wong yang meliku iku miliki sapa man as-sam'a bimanal asma'i kan arti pira-pira pendengaran ay khalaqaha tegese menciptakan as-sam'a wal absara lan pira-pira peninggal wa manan iku sapa yukhriju kang ngetokake semen al hayya ing perkara kang urip minal mayit saking perkara kang mati kaya apa pitik metu teko apa pitik urip metu teko telur iku barang mati dingkremi dadi urip. Nah wa yukhriju lan ngetokake sapa Allah al mayyit ing barang mati minal hayy saking perkara kang mati barang mati ditokake kok barang urip. Apa contohnya? Taqaddama anal murad bil hayy al insan wat ta'ir wa bil mayyit an nutfatu wal baydah. Jadi menungso apa jenenge urip ngetokno nutfah sperma yang mati barang mati. Telur mati dari urip. Yukhrijul hayya minal mayyiti ngetokake iman saking kekufuran. Wa yukhrijul mayyita minal hayyi lan ngetokake lali maring Gusti Allah saking ati sing urip maring Gusti Allah. Eling marang Gusti Allah. Wa malan sapa yudabbiru ngatur sapa man al amr perkara bainal khalaiqi ing dalam antaran pira-pira makhluk fasakuluna mongko bakal padha ngucap sapa al kufar wa tai kabeh mau mayarzukukum sak terus mau iku Allah Gusti Allah. Fakul mongko ngucap sapa sira kanjeng Nabi Muhammad maturno lahum marang kufar afala tatakun apa ora padha gelem mikir-mikir apa padha gelem wedi sapa sira kabeh kufar. Fatuk minuna pokok dadi iman sapa sira kufar. Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat. Jadi wadalla anhum ma kan yaftarun ay ghaban musrifum biduhuril haqqi fala yunafi annahum ma'ahum fin nar. Wa hakadza kullu man itamada ala ghairillah yuqalu hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat. Setiap orang yang berpegangan bersandarkan kepada selain Allah dikatakan hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat. Disitulah menjadi kecoba setiap jiwa terhadap apa yang dilakukan.
Maka apa? Fayam bagil insan ayas'a fi khalasi qalbi. Maka sesungguhnya bagi manusia untuk melaksanakan, untuk menjalankan dalam rangka menghindarkan hatinya dari penyakit waham. Yang mana penyakit waham itu adalah menjadikan seorang manusia bersandarkan kepada selain Allah. Yang waham itu adalah meyakini sesuatu yang tidak semestinya diyakini atau tidak ada faktanya. Sehingga kita meyakini kepada selain Allah atau bersandar kepada selain Allah itu adalah waham. Wah, ono wong aku dipangkat iso lapo-lapo. Nah, ini menjadi waham. Mana nih dia bersandarkan kepada selain Allah yang berupa pangkatnya. Padahal pangkat itu tidak berarti apa-apa. Atau aku misalkan ono wong ngomong aku dibondoake, aku pinter, aku isi nglakoni ngene. Sehingga dengan ayat ini hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat liyarul haqqo haqqan wal batila batila, supaya orang itu bisa melihat kebenaran sebagai kebenaran dan kebatilan sebagai kebatilan, sehingga mengikuti kebenaran dan menjauhi kebatilan. Wa bihadzal amri yatabayyanul waliyyu minal ami. Dari situlah kita akan melihat jelas siapa itu yang wali, siapa yang awam. Karena walinya Allah itu yarul asya' kullaha dhahiran wa batinan min Allah. Wali itu adalah orang yang melihat segala sesuatu dhahir batin itu adalah dari Allah. Fahuwa da'iman mutmainnun sakinun musallimun atau muslimun lillah fi kulli ma yaf'aluh. Maka dia senantiasa tumaknina, anteng, ayem, tentem, pasrah maring Allah dalam apa yang dia kerjakan. Sementara kalau orang awam, ami, yakini dengan hatinya, wah aku ngelakuin ini, pasti so ngini, dan seterusnya. Itu adalah bersandar kepada amalnya. Ghairu annal waham yukhayyalu lahu ayyi anna li ghairillah dharran aw naf'an. Tetapi waham itu menjadikan dia mengasumsikan bahwasanya ada selain Allah sesuatu yang bisa memberi pengaruh, baik bahaya atau kemanfaatan. Bagi orang seperti itu fayakunu da'iman fi ta'abin wa nasabin. Orang-orang seperti itu senantiasa dalam kepayahan. Karena dia bersandar kepada sesuatu yang berubah-ubah. Bismillahirrahmanirrahim. Fasakulna Allah fakul afala tattaqun fatu'min fadalikum taimkun kur kabeh al fa'alu tegese zat kang akeh agawe li hadil asya mari ikhlas piro persuwiji iku Allah Gusti Allah. Fadalikum taimkun kur kabeh iku Allah Gusti Allah rabbukum kang pangeran sira kabeh al haqqu kang bener as-sabit kang tetep. Famadza ba'dal haqqi illa dhalal. Famadza moko utawi apa suwiji moko utai apa suci ba'dal haqqi sausi kebenaran illa dhalalu kejaba iku kesesatan. Istifham takririn tegese iku pertanyaan kang netepno ae laisa ba'dahu ghairuh. Laisa ora ana ba'dahu sausi hak apa ghairu saliyane dhalal. Faman akhta al haqqo faman moko te sawan akhta angluputno nyalakno sapa man al haqqo ing perkara kang bener, maknane wa al haq iku ibadatullah, nyembah marang Allah, maka waqa amako tumiba sapa man fi dhalali ke dalam kesesatan. Naudzubillah min dzalik. Fa anna mukhaliko ya apa kaifa haliko ya apa tusrafuna den anggekno sapa sira kabeh anil imani saking iman ma qiyamil burhan serta ni jejeke dalil. Kazalikal ladina kadzalika ta kun perkara ama surifa dene oleh den enggokake sapa ulaim kono akeh anil iman saking iman hakot nyoto apa kalimat rabbika keputusane utawa kalimat utawa titahe pangeran sira alal ladina ngates sing akeh fasaku kang berfasik sapa ladina ai kafaru berkafir sapa ladina wa hiya utai
kalimatu rabbik iku la'amla'anna jahannama al ayatul ruti. La'amla'anna iktini bakal ngebaki temen sapa kita sapa ingsun Allah jahannama ing neraka jahanam minal jinnati wan nasi ajmain saking pira-pira jin lan menungso. A'udzubillah min dzalik ya Allah. Sampai-sampai dicawuno niku saking oleh dikebaki menungso lan jin neraka iku sampai emoh-emoh. Pun Gusti sampun kot. Annahum al ayat ya utawi kalimat rabbik annahum sunni al fasikun untuk alladzina fasaku iku la yu'minuna ora padha gelem iman. Qul ta'ala kanjeng Nabi Muhammad hal min syurakaikum apa to saking pira-pira sekuton sira kabeh man utawi wong brahala yabda'u kang iso ngawiti sapa man al khalqa ing menciptakan. Coba katakan ya Rasulullah kepada mereka, apa yang dikatakan? Apakah di antara teman-teman atau kemusyrikan kalian ada berhala yang kalian musyrikkan itu yang bisa menciptakan? Summa itu mengkono nimbaleni apa man hu ing al khalq qul dawono kanjeng Nabi Allahu yabda'ul khalqa summa itu. Hanya Allah Gusti Allah yabda kang ngit sapa Allah al khalq ing nyiptakake summa itu mungkin balekake sapa Allah al khalq ing menciptakan fa anna maqali kaya potu fakuna den enggo ake sapa sira kabeh itu srafuna tegese den enggo ake sapa sira kabeh al ibadatihi saking nyembah maring Allah ma'akiyami dalil sertane jejeke dalil padahal sudah ada taklil. Qul hal min syurakaikum kul dawono hal apa to min syurakaikum saking sekutan-sekutan sira kabeh man sapa wong yahdi kang paring hidayah kang petunjuk ilal haqqi maring kebenaran binas bil hujaji kelawan jejekno pira-pira hujjah wa khalqil ihtida'i lan nyiptakno petunjuk kana kul dawono kanjeng Nabi Allah uta Gusti Allah ku yahdi ilal haqqi yahdi paring petunjuk Allah lil haqqi maring kebenaran afaman yahdi ilal haqqi afaman apa to mongko utawi zat yahdi kang paring petunjuk sapa man ilal haqqi maring kebenaran wa man yahdi ilal haqq iku Allah Gusti Allah aku iku luweh ngehak iku luweh hak ayut tabaa yen to den ikuti aman apa to iku wong layah dikak ora aweh pituduh sapa man ai yahtadi tegese ngalap petuduh. Apakah orang yang malah tidak pernah memberi petunjuk illa ayuhda kejaba yang den paringi petunjuk sapa man bahkan dia hanya menerima petunjuk. Aku iku luwih den berhak ayut tabaa yang den ikuti. Manane enggak mungkin ya yang paling berhak ya yang enggak paling berhak yang satu-satunya berhak yang diikuti adalah yang memberi petunjuk. Ayat apa? Istifham takrir niku istifham takrir wa tawbikh lan melah-melahake. Ai al awwal tegese Allah kang pertama mau alladzi yahdi ilal haqq niku iku al haqqu luwih berhak. Fama lakum famako apa lakum kudu sira kabeh kaifa fama lakum moko apa lakum kudu sira kabeh kaifa kaya apa tahkumu padha menghukum sapa sira kabeh. Hadzal hukmal fasid ing ikilah hukum kang rusak min intibai ma saking manut perkara la yahiku kang ora berhak apa ma ittiba'ahu ing diikuti ma wa ma yattabi'ulan ora manut sapa aksarum akeh-akeh al kufar fi ibadatil asnami ing dalam nyembah berhala illa donan kejaba persangkaan saja ai suqaladu sing ing dalam sekirane padha manut-manut hai sukaladu sekiranya anut-anutan sopo al kufar fi ing dalam ibadatul asnam
abahum ing nek moyangi bapak moyangi ikut-ikutan saja. Inna dzanna sujuni persangka penyangka la yughni ora nyukupno sapa adzon minal haqqi saking kebenaran saen suci fima ing dalem perkara al-matlub kang den fima ing dalem perkara al-matlub kang den supri minu saking mak iku al-ilmu ngoten nggih fama napa fimal matlub minhu fima ing dalem perkara al-matlub kang den supri minu saking mak iku al-ilmu ay al-yaqin. Inna Allah sungguh Gusti Allah alimun wal murad bidzanni khilafut tahqiq fayashmalu asyakka wal wahma. Dzon ini adalah menyakup sesuatu yang tidak sesuai dengan fakta, maka itu mencakup keraguan-raguan ataupun kesalahsangkaan. Ucapan ini berlaku kepada orang kafir, yaitu mereka yang mengikuti kepada yang lainnya di dalam kekufurannya, anut grubyuk ngoten mawon. Fala udra lahum fi taqlid dunyan wa ukhra. Maka tidak ada alasan bagi mereka kenapa mereka ikut-ikutan. Wa ammal mu'minul khalis alladhi talaqal bil iman haitsu ajaz an tibagi dalil tauhid wa qallatul arif fi falaysa min hadzal qabil. Adapun orang yang mukmin yang khalis yang murni yang mana hatinya terpenuhi dengan cahaya keimanan sementara akalnya tidak mampu menerjemahkan di dalam sebuah hujjah adillah argumentasi yang logik, mereka hanya al-qallatul arif fi, mereka manut kepada orang yang mengerti, maka falaisa min hadzal qabil, maka itu tidak dimasalahkan, hukum itu diperbolehkan mengikuti karena itu bukan termasuk ayat diancam dalam ayat ini. Bal huwa mu'minun jazman, bahkan orang-orang itu al-muqallid itu adalah dihukumi secara tauhid adalah hukum sebagai orang mukmin yang pasti jazman. Laisa indaudzon bal jazama mutabikun lil waqi'. Karena mereka mantap dengan apa yang ada fakta secara fakta. Jadi fakta logika tidak menyambung, artinya dia tidak mampu menerjemahkan, tapi fakta hati keyakinan itu sesuai dengan realita. Wa rubbama indama ala sidqi wa mutaba'ati man yaqliduhu yartaqi fi tauhid ila maqamin a'la wa ajal min maqamin man qalladahu. Bahkan bisa jadi orang yang taklid yang tulus jujur dan sungguh-sungguh dalam ketaklidannya dan istiqomah, bisa jadi dia naik derajatnya melebihi daripada derajatnya orang yang ditaklidi. Nah, ini aneh. Apa namanya? Orang yang seperti itu memungkinkan malah derajatnya melebihi daripada ulama-ulamanya. Disitulah kita mengapa kita tahu kenapa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq pernah dalam riwayat kita mendengar beliau berdoa, ya Allah, jika saja saya itu hanya seorang atau gitu, ya Allahumma imanan ka imanil ajais, ya Allah berikan kami keimanan seperti imannya wong sing bahasa kasare hula hulu, paham ya? Hula hulu ngerti paham? Bintu. Imane sing wong budu-budu. Wong sing mana di sini ajais wong sing tua-tua sing gak paham apa-apa. Nah, kenapa kok belah begitu? Ini aneh. Karena di situ imannya orang yang imanul ajais, imannya sing lemah-lemah itu bukan imannya yang lemah, tapi nalarnya yang lemah. Bukan iman yang lemah, imannya yakin, tinggi banget, kebak hati ini kelawan iman. Tapi nalarnya nggak bisa menerjemahkan. Itu orang ajais itu.
Karena iman seperti itu malah menunjukkan iman yang tidak membutuhkan keraguan, tidak pernah berangkat dari keraguan. Beda dengan iman secara nalar. Maka itu malah pernah tersempat walaupun secuil pun atau walaupun sejenak sekalipun, tapi pernah terhinggapi di dalam sebuah keraguan. Nah, itu bedanya. Ya, keimanan ajais. Kalau nggak salah Sayyidina Umar pasti Sayyidina Abu Bakar. Nah, padahal maka Sayyidina Abu Bakar. Padahal kita tahu imannya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq itu adalah iman yang sudah digaransi oleh Rasulullah, yang seumpama iman seluruh alam makhluk selain para nabi loh ya. Itu dikumpulkan dalam satu timbangan, di tanding no sampai imani Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq masih lebih berbobot imannya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Mongko ewa semono pada saat demikian pun Sayyidina Abu Bakar masih coba membayangkan jika saja imannya itu seperti imannya orang yang orang yang nggak paham apa-apa. Manut itu adalah ekspresi sebuah bentuk formalisasi dari sebuah ketulusan. Manut sami'na wa ta'na wis pokoke krungu wis apa jare lho. Iki gak kemudian si narasi iki cocok tagak lah. Kayak gini nih berarti masih ada timbang menimbang. Nah, imanul ajais itu suatu ketika ada cerita dalam riwayat itu ono ulama alim alama gak ada kitab kata karangan dalam tauhid masyhur wafat meninggal di kota Baghdad tempat ini. Wow, sak kampung metu kabeh hormat takziah ngene wafat sing ulama tadi itu. Ana wong sepuh wong wedok bakul lombok ta bakul napa lijo ngoten niku gak melo-melo, sing liyane padha heboh ngoten. Terus ditakoki ambek mbok-mbok. Mbek wong-wong, "Lho, Mbok, sampean gak melo-melo iku takziah ta?" Lah emang sapa iku? "Oh, kok gak ngerti ta, Mbok? Iku ulama gede sing karangan kitab sak ngono kae sing iso mendeskripsikan, menarasikan hujah-hujah akidah segala macam. Ana 1000 hujah atas kebenaran tauhid sak terus sing ngoten." Lah kenapa? Lah dari wong mbok-mbok sing ajus mau. Oh, berarti wong iku mau duweni 1000 keraguan sehingga butuh 1000 alasan. Lah aku gak tahu ragu kok lapo aku butuh alasan barang. Nah, ini itu iman. Nah, ini di sini dikatakan oleh tafsir Sawi wa yartaqi fit tauhid ila maqamin a'la wa ajal min maqamin man qalladahu. Bahkan bisa jadi derajatnya naik melebihi daripada derajatnya orang yang ditaklidi. Nah, wis. Ini tapi nanti kalau kita belajar fikih akidah niko, bagi orang yang mampu punya daya nalar maka wajib iman secara ma'rifat, paling tidak ittiba, nggak boleh taklid. Tapi kalau nggak mampu wajib boleh cukup taklid. Nah, tapi kalau di sini bal huwa mu'minun jasmin li'annu laisa indahu dhannun. Ngeten lho. Kenapa kok ulama niku meyakini imane wong taklid iku cukup. Enggak perlu nalar-nalar kok sampean ngaji Umul Baro musak terus sing mustahil jaiz terus pembahasan sing akidah sing dilimet niku. Kenapa? Karena tadi disampaikan oleh orang tua tadi itu.
saya nggak perlu 1000 alasan untuk menetapkan adanya ketauhidan karena saya tidak pernah punya 1000 keraguan. Gitu betul. Maknanya orang itu butuh alasan atau orang itu menerjemahkan pengembaraan akalnya yang kemudian butuh untuk menyelesaikan closingnya. Yang closing itu pada akhirnya adalah untuk menetapkan tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Pertanyaannya itu kan bagi orang yang pernah mengembara. Kalau dia tidak pernah mengembara, maka dia tetap dalam keasliannya. Sementara manusia adalah kullu mauludin yuladu alal fitrah. Maka setiap manusia tetap dalam kefitrahannya. Selama dalam kefitrahannya, maka dia adalah mukmin billah. Sehingga orang sing enggak wong dusun, wong desa gak arti apa-apa sing penting isuk tandur pokoke kabeh wis mukmin billah. Sepanjang tidak melakukan sesuatu yang ikhtilaf atau iktirad atau bertentangan dengan syariat, sudah dia dianggap mukmin billah. Iso salat, wis pokoke nglanggar mukmin kabeh. Ora usah ditakoki ngene mboten usah. Baru seumpama sampean santri ngaji, ngerti ilmu, ngerti filsafat, ngerti dialektika, ngerti iki, terus kemudian akal jalan, terus maka butuh untuk mengclosing daripada perjalanan akal kita sehingga sampai kembali kepada fitrah lagi. Ngeten lho. Paham nggih? Niku. Ah ngoten niku. Mane mukmin makanya suatu ketika ditanya wong tua angon wedhus tengah-tengah padang pasir ditanya, "Mbah, tembu di pangeran iku nang ndi?" "Aina Allah." Orang ndur. Ditanya kepada Rasul, "Gak apa-apa." Karena dia meyakini Allah di atas itu maknanya bukan Allah terus kemudian kita kan akan kita jabarkan. Oh, kalau Allah di atas berarti butuh tempat. Kalau butuh tempat itu adalah perkara yang hadis. Mumasalatul hawa dan seterusnya. Itu kan deskripsi yang orang punya nalar akal yang karena kita menjalankan akal kita dalam konteks kemudian berasal dari keraguan-keraguan. Tapi kalau jawaban mbok mau Gusti Allah dhuwur itu enggak kemudian menunjukkan dia meyakini Allah itu terus kemudian bertempat dan seterusnya. Di atas itu adalah simbol keluhuran. Enggak mungkin Mbah ngoten Mbah Gusti Allah ana nggone mboten dhuwur maknane luhur atau apa gitu. Nah, inilah. Jadi dan itu dibenarkan. Nah, ini perdebatan seperti ini dalam konteks tauhid itu sebenarnya perdebatan yang misalkan bagaimana dengan orang-orang yang mujassimah dengan musyabbihah atau dengan kita ahlussunnah jamaah. Nek kula Pak maknane nggih sepanjang orang itu tidak meyakini sebagai gambaran Allah seperti yang digambarkan dengan keburukan, saya pikir tidak ada masalah. Loh Gus, nanti mujassimah atau menjisimkan Allah itu kan kita vonis kepada orang yang mengasumsikan yang asumsi itu tidak pas dengan asumsi kita. Amin. Jalan gini. Saman bisa enggak menvonis mbok-mbok yang mengatakan, "Mbah, Gusti Allah nang ndi dhuwur." Terus saman mengatakan, "Oh, mbok, saman mujassimah." Enggak bisa. Saman mengklaim dia mujassimah karena memvonis orang dengan abstraksi sampean sendiri yang mengatakan kalau di atas itu adalah berarti mentamsilkan atau menggambarkan tempatnya Allah. Sementara mbok tadi itu enggak ngomong gitu kok. Kok iso sampean menghukumi orang menggambarkan sendiri terus kamu hukumi sendiri. Gitu mboten? Lah, gitu loh. Jadi perdebatan mujassimah dengan ahlussunnah yang kemudian
Itu perdebatan elit, gak usah kita bawa-bawa kepada ranah wilayah yang sifatnya sangat fitrah. Bobot tuh orang di Gusti Allah nundur. Ya Allah, dongo zaman munggah dongo ini. Gitu. Maksud aman ngomong dulu, Gusti Allah dulu kan gak. Loh gitu loh. Jadi sesuatu yang sifatnya fitrah sudah selesai. Gak usah kamu vonis sebagai mujassimah. Nah, kamu bisa memvonis mujassimah karena asumsi kamu sendiri. Mosok berarti kamu menilai sendiri, memvonis sendiri. Loh. Gitu loh. Baru kalau kita ada orang secara sadar mengatakan Allah itu bertempat di arsy, lah itu baru. Tapi orang yang mengatakan begini, ya Allah, Gusti Allah mahal. Nah itu kemudian kita tajsimkan. Ya tidak, jangan dulu. Gitu loh. Jadi pada konteks itu jangan gegabah kemudian mentajimkan orang yang seperti itu. Nalar Ahlussunnah wal Jamaah itu adalah nalar penjabaran. Bagaimana kalau orang bertanya, kita sampaikan. Bertanya itu kan berarti simbol daripada ketidaktahuan atau keraguan. Kalau orang nggak pernah bertanya, nggak pernah ragu, ngapain kita jabarkan? Nah, paham ya? Loh gitu loh. Berarti Ahlussunnah wal Jamaah itu kan sama tinggal di sejarah ya. Itu kodifikasi atas sebuah pemahaman yang sudah runtut sejak zaman sahabat kan begitu. Kemudian diruntutkan melalui Imam Maturidi, Imam Abu Hasan al-Asy'ari. Karena diruntutkan ini karena khawatir pemahaman ini kacau. Tidak ada yang menyelamatkan kan kacau nanti. Wis. Maknanya kalau seumpama itu berangkat dari ketidakkhawatiran, ya tidak perlu penjabaran. Gitu betul. Ini zaman kudu ngenangan dhewe iki. Walam kok. Iki tauhid iku zaman delok mriki. Tauhid wong sing manut iso-iso luwih dhuwur daripada sing dienut. Mergo manut iku ndudono wong sing gak pernah ragu, sing dinut iku mergo njabarno, mergo dhek berarti banyak deskripsi yang dari deskripsi itu berarti menunjukkan dia pernah bertanya atau ragu loh. Nah ini tapi yo, oh berarti gak usah ngaji Gus yo, kudu ngaji ya meh, tetep belajar ngaji, ini gak ngaji repot. Nah, alam ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma yattabi aksaru illa dhanna inna dhanna la yughni minal haqqi syai'a. Famal matlub minhu alim. Inna Allah alimun bima yaf'alun. Inna Allah Gusti Allah alimun zat kang mirsani bima kelan perkara yaf'alu kang agawe sapa wong akeh kufar fa yujazi moko bal sapa Allah minal kufar aling ngatasi ma. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi memiliki maknanya tafwid itu adalah aslam, lebih selamat. Tapi nek takwil itu juga Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi afqah lebih logik, lebih logis. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana lan ora ana apa hadzal Qur'an ikla Qur'an iku ayuftara yang to den gawe-gawe ay iftira tegese gawe-gawe min dunillah saking salin Gusti Allah ay ghairi lani Allah. Walakin unzila tetapi nek turunake Al-Qur'an tasdiqal ladzi kelawan benerno perkara utawa kitab baina yadai ing dalem sak ngarepe Al-Qur'an maknane minal kutub saking pira-pira kitab sebelumnya. Tetapi Quran diturunkan untuk membenarkan kitab-kitab suci yang sudah diturunkan sebelumnya. Wa tafsilal kitab lan jelasno kitab. Tabyina ma tegese jelasno perkara kata bakang nyata tu ing ma sapa Allah Gusti Allah minal ahkam saking pira-pira hukum wa ghairi halaliyane ahkam. La raiba ora samar ila sakka ora samar fi ing dalam alkitab min rabbil alamin saking pangerane
alam kabeh muta'alliqun bitasdiq. Makane sama tinggal itu mriku. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap yang lahir itu adalah lahir dalam keadaan fitrah. Iki gak usah dibahas. Wis nek Islam, wis Islam. Mbok Islami model B pokoknya fitrah Islam. Berubah fa inna abawahu yuhawidanihi au yunassironihi au yumajjisani. Tetapi orang tuanya mungkin lingkungannya karena Yahudi meyahudikannya, mempengaruhi menjadi model pemikiran Yahudi, jadi urip cara Yahudi. Ya kan? Wong sing lahir nang Nasrani, lingkungan Nasrani, cara berpikir nalar Nasrani, peradaban Nasrani, akidah Nasrani, maka menjadikan dia lahir jadi terbentuk besar menjadi model gaya orang atau akidah Nasrani atau orang Majusi begitu. Wis. Sing dibahas iki sing ngelentang. Sing ngelentang iku dibahas. Nasrani, Yahudi, Majusi. Sing Islam ora usah dibahas. Bu Islam cara piye pokoke fitrah tauhid kepada Allah selesai. Kita betul. Lho niki lho. Niki gampang cara ngaji ngeten mau agama iku aja digawe angel ngoten lho. Pokoke dhek Islam lahir Islam diajani kita mboten. Pokoke ketok wong salat gelem salat, zakat gelem zakat, ora nentang hukum Gusti Allah sudah Islam. Mbok piye narare piye cara membayangno Gusti Allah budal apa ora usah dibahas gitu loh. Niku. Ane di sinilah. Niki kalau baru ketemu ini Syekh Sawi iki masyaallah. Syekh Sawi iki bela wong awam gitu mboten. Kayak kita dibela niku awam. Pasti ulama itu terus wis dhuwur pangkate, rupa mesti Mbah. Niki kita mriki wonten lho. Dalile Syekh Sawi. Nah. Ajal min makom ini rubama ini warubama indama ala sidqi barangkali dia apabila terus menerus dalam kejujurannya sidqi dalam benar nggak pernah nyelentang dan terus mengikuti ulama malah dia lebih tinggi derajatnya daripada diikuti loh aneh nih. Niku fitrah niku gak usah dibahas. Nek fitrah wis fitrah. Bentuke piye gak usah dibahas fitrah. Nah, tapi nek sing nyelentang Nasrani Yahudi, nah iku maka disitulah perlu orang yang mampu. Orang yang mampu misalkan ada anak lahir di keluarga Nasrani. Maka dia terbentuk cara berpikir nalar Nasrani. Nah, kita perlu ada orang yang mampu membetulkan nalarnya sehingga kembali kepada fitrah. Lah yang Islam ora usah dibahas. Ngoten lho. Iki cara apa jenenge? Apa jenenge kita gathuk Bapak salafus saleh. Bismillahirrahmanirrahim. Sama tingali mon arkanul iman pirono rukun iman antuk minabillah wa bi malaikatihi wa bi kutubihi wa bi rusulihi wa bil qada wal qadar wa bil yaumil akhir. Antuk min iman percaya Gusti Allah wis selesai. Gak kudu iman Gusti Allah ngene sifat mustahil jawas wajib. Gitu betul. Lah terus piye-piye? Lah mergo dikei jabaran ngono iku kan mergo jawab sing wong nek misalkan ana wong Yahudi piye carane dibenerno maneh fitrahe. Nasrani piye carane dibenerno maneh fitrahe. Nah iku butuh ilmu alam. Nek wong Islam tok wis ora usah. Misalkan wong cilik lahir procot terus moro-moro ngerti carane salat, ngerti carane wudu, ngerti carane wajib halal haram, terus iman Gusti Allah wis gak dadi sok ae imane wis. Aman percaya Gusti Allah, percaya. Piye cara Gusti Allah wis manut kiai kampung, kiai langgar selesai. Manut kiai wis kula manut jenengan ya sampean Islam nggih, sampean wis padha mek sampean. Fitrah wis. Kita betul. Niku lho. Nah itu nek
kadang-kadang pembahasan itu, ilmu itu gak semuanya bisa ditulis, gak semuanya bisa semuanya bisa disebarkan, karena ada yang ilmu untuk memang khusus, ada yang umum. Sing umum itu sing gampang-gampang. Nah, itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wawalam gitu, tapi bukan berarti kita melarang. Perlu enggak nalar keilmuan? Oh, sangat penting. Tujuannya apa? Ya tadi itu, mengembalikan kepada fitrah. Apabila ada orang yang nyelentang, kalau enggak ada yang nyelentang ya kok usah dibahas. Wawalam niki tapi bukan berarti ulama gede-gede bahas ilmu kalam kabeh. Imam Ghazali ilmu kalam. Imam Sanusi kita ngaji kitabnya Ilmu Barohin ilmu kalam, dan itu semuanya penting kita pelajari. Wallahualam. Bismillahirrahmanirrahim. Tasdiqul kitab la raiba fi kemamangan fihi ila sakarun kemamangan fi dalam Al-Qur'an min rabbil alamin muta'alliqun bi tasdiqin au bi unzila al-makhtuf wa quri'a tasdiqun wa tafsilun bi takdiri huwa. Maknane wa quri'a birof tasdiqin ngoten nggih. Wa quri'a birof tasdiqin bahasa tasdiqul ladzi ambek tafsirul kitab. Maknane berarti nek ngoten bi takdiri huwa kelawan buang atau ngira-ngira kalimat huwa tasdiqul ladzi wa tafsirul kitab saterusé. Am yakulu naftarabal apa to padha ngomong sepung akeh iftarahu gawe goro-goro hu ing Al-Qur'an ai ikhtalaqahu merceko nek basa kuno sampeyan tulis ben awet bahasane merceko ku gawe goro-goro apa jeneng gawe merceko ya tulis di sini manane sing antik-antik sak tulis sapa Muhammadun Muhammad kok gaweran Muhammad kul dawuh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa'tu moko datakan nabi suratin kelawan gambar atau suratin misli kelawan sepadane suratin kelawan surat misli kang sepadane Al-Qur'an. Nah, kalau itu ucapan aku kata Rasulullah, coba datakanlah dengan surat semacamnya, bisa enggak? Fil fasahati dalam kefasahane wal balagati kebalawane ala wajil ifdira ing atase dalan gawe-gawe. Fa innakum muslimin kabeh ku arabiyuna. Wong kang Arab, kalian orang Arab, fusuha ahli fasih, misli seperti isun. Kalian orang fasih juga orang Arab. Kalau kamu menuduh saya membuat ini ya coba saya buat sendiri. Kalau mampu. Kalau enggak mampu berarti menunjukkan saya juga enggak mampu. Itu adalah langsung wahyu min Allah. Wad'u man istata'tu min dunillah. Wad'ulan ngajak sapa sira kabeh nanti krana golek pitulung ale ngatasi agawe. Man ing wong istata'tu kang mampu sapa sira kabeh min dunillah saking salin Allah ai ghairi dikasilan Allah. Ya coba ajaklah musyawarah orang-orang yang kalian mampu datangkan untuk membuat semacam ini. Ya, selain Allah anane tidak mungkin in kuntum lamun ana sepesrah beku sadikin kang padha bener kabeh fi annausin Quran iku fitiraun goro-goro falam yakturu moko ora padha mampu sapa kufar ala dari kang ngatasé kulun-kulun faktu bisuratin qala ta'ala subhanahu ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim bal kazzabu bima lam yakhitu bi'ilmi bal kazzabu balik padha gorake makane Imam Malik kita tahu sama saat beliau ditanya oleh sahabat para muridnya apa Ar-Rahmanu ala arsy-istawa Gusti Allah bersemayam di atas arsy apa itu al-istiwa Dewi Imam Malik apa bukan deskriptif penjabaran begini istiwa begini enggak apa jawabannya coba al-istiwa maklumun wis maklum wal kaifu majhul carane piye gak usah kudu ngerti sampean gak usah ngerti terus wasu'alu an habit pertanyaan soal itu malah justru bid'ah maknane nalar atau bukan nalar saya katakan fitrah salaf saat itu adalah Imam Malik adalah kita sebut sebagai mazhab salaf kalau mazhab khalaf kan takwil tafwid pasrah maring makna kalimat mutasyabihat atau ayat mutasyabihat itu adalah fitrah
Dan fitrah itu tidak ada otak-atiknya karena tidak pernah mengotak-ngatik. Walam. Bal kazzabu bima lam yukhitu bih. Bal kazzabu padha gawe sapa al kufar. Bima kalam perkara itu kang ora padha ngliputi sapa al kufar bi ilmi kelan ilmu Al-Qur'an. Walam ya tetap barulan ora padha angan-angan sapa kufar ing Al-Qur'an. Walam ma ya'tihim min dalam semangsane ilm ya'tihim. Lan ora teko him ing kufar apa takwili Al-Qur'an akibatu ma fil wa'id akibatu ma tegese penjelasane perkara akibatu ma ancamane perkara fi kang tetep ing dalam fi kang tetep ing dalam alam ma ya'tihim minal wa'id saking ancaman kadzalika kadumukum kuno ay kadzalika takdibu kadumukum gorhake atakdim gorhake kadzaba wis gorhake sapa aladina mung akeh min qablum saking sadurunge kufar ay rusulam tegese rasulullah al-kufar fangdur mukali kaya apa kaifa kaya apa kana ono kana tinemu po akibatu dzalimin pungkasane wong kang padha zalim ditakdibir rusuli kelan goroh-gorohno rasul ay akhirum tegese pungkasane adzalimin minal halaki saking kerusakan fakadzalika katim Quran halak tuhlaku dan rusak atau dibinasakan sebuah haula ilmu kufar. Tuhlaku nggih ana sing nuhliku gak ana sing pas di titik loro tuhlaku al-haula. Niki subhanallah iki coba kita kembali kepada cara cara mengajak iman kepada Allah. Uslub nabawi, uslub Al-Qur'ani. Uslub Qur'ani ku enggak pakai apa jenis filsafat jelimet-jelimet, nalar jelimet-jelimet. Coba dewe itu mriki. Qul may yarzuqukum minas sama wal ardi. Amma yamliku sam'a wal absar. Wa man yukhrijul hayya minal mayyit. Wa man yukhrijul mayyita minal hayy. Wa may yudabbirul amr. Fa sayaquluna Allah. Jadi cara ngajak tauhid Kanjeng Nabi cara Quran iku rasa jelimet-jelimet. Sapa sing ngecat lombok kan ngerti ta wong Jawa kan ngono ruwet-ruwet masalah pasrah wae mbek sing ngecat lombok lha iki kan ini cara Quran di bahasa-bahasa seperti itu adalah cara Quran coba wae sapa sing ngetokno ndok teko PT lha kan gitu tok nek pancen patung coba tokno patung iso enggak patung ngetokno ndok teko PT gak iso kan jadi yang mana nalar seperti ini adalah nalar yang mudah dicerna dan menggugah hati untuk beriman, bukan nalar apa jenenge dialektik apa perdebatan begini malah iso gak sido iman para gelut padha Islam gitu mboten lho gitu lho kali iki kudu paham ngoten tapi aja maidu wong sing pinter-pinter nulis sing gawe taklifan sing api-api sing iso ngejak wong ya iku untuk dibutuhkan kepada orang yang sudah nyelentang supaya bisa kembali. Tapi kalau kita secara umum orang awam sing ngecek lombok selesai. Iman seperti itu fitrah sudah. Makane Quran amma yarzuqukum minas sama sapa wong kafir coba sapa sing ngecek lombok. Apa patungmu iku? Selesai kan? Gak bisa jawab begini. Fasyakulun Allah. Mereka mengatakan, iya pancen Gusti Allah. Lah, terus patungmu piye? Oh, gawe-gawe. Lah gitu. Lah kan gitu. Wa alam bisawab. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim
wa mu'afatin minal Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitan akhlukal abdina suratul mustaqim waffaqana Allah lima fi ridha wal afam kumum ala sayyidina Muhammad